Good Friday pual chibay ule. Vainun kong ruay tuatan. Judamay cham chunga ti thupui kan ngay thaho le do na. Hei hi lathu ani a. Lalpanin kanin pol na atan. Kan zirho le don ani. Hebrai miten hena le khathon bung som chang khathu. Lo ngay tha ila. Dan thu chuan thil tha. Lo om tur te an pui tak nei lovin atha chawane awangin kum tina in thoi na pa ngai an hlan fo chuanin aron nei te chu engtika ma atifam kim theidon silo lalpana thu malsom ro se amen helai thu hi achumbul de uleka lelin tharina alelin ang hian ka han chiranga afiele zual ome dan chuan thil thalo om tur te hlim thla atak nilo alim chau akena wangin kum tina in thoina pa ngai an hlan fo te chuan a hlan tu te chu engtika ma atifam kim theilo wani ti in asoya lali so Krista manga in thoina atak lim thla kha thutlung luya aran manga in thoina khan an lo nei masa a thil tha lo lang tur atana chu chu entir na angin alo mang masani in ta hian asoyani judamai cham ti hian thuthlung hluya puithiam rong bol na sual thoi na tura mai cham chungaran thisen manga in thoi na akokin ka hria a apho turil ru ang tur hi ahlathu en hian angai ruat thei viau ani hela hi Isaac Watts aphu ani a Christian labu number za sumrit panga na a oma mizo tonga letling tu hi Joseph missionary te jingami Reverend E Rollins ani a athuk mila athusiam rem ngai te hi Dr. Lowell Masons alkhanin alkhoi ve thunga asiam rem thungani Sabtonga alathu hi amoy khop maya not all the blood of beasts on Jewish altars slain could give the guilty conscience peace or wash away its stain ti in alathu hi anjiaka chumetang chuan mizo tongin Reverend Edward Rollins khanin alit lingani alathu tlang pui la chuak don ta ila judamai cham chunga ran thisen luang to chuan ti hla hianin atum tak ni alang chu ran thisen manga in thoina in mi hring sualna atleng fai zo lo ti hi adik zia aron tar langa mi hring ril ru po athamwan zo lovani van biram no lali so hlut zia aron tar lang ani bermai achang khatna hian kan soita kang khan judamai cham chunga ran thisen luang to chuan rilru athamwan zo lova sualkai atibo nang ti in ahan phua thuthlung hlui huna khan puithiamin mi hring te sual na awangin sual ngai damnan ran thisen luangin mai cham chunga in thoina ahlan thina kha ba kha thil dang a om chuang lo anin thoi zo chawa mi hring te chu ti sual non le fo thin kan nia wangin chu in thoi na chuan mi hring ril ru athamwan zo lo tak taka sual po atleng fai hlen tak tak theilo chu chu kan chian vek nu kha ani achang ni na hian van biram no zet hian ka sual zong akalpui Krista in thoi na thisen chuan sual sir atire thei ahan tita a helai thua ro pui ka ti lai ber chu sual sir atire thei ti lai hi ani tuin mo kan ti chuan van biram no lali suan mole ti hi achan na ani entir na hetiang hian han seita ila itaksa a hliami neya damdoi itnoya I eiboka anale hliam adam vekto nuwa po khan asir ero chu ala om reng fowang chartina perek ikil luta iphoi le a
perek chu om to hau lo ma se perek lu na nu ma ero chu are lo tiro u van biram no lali so Krista thisena in thoina zet hi chu achak to ka amak lutuka kan sual ai min tur sak tu thisen hi chuan sual ser inun hlui isul nu isul nu hlui lak lo tak tele i fel to lo na zong i tharau nun hliam lian le nasa tak te kha atire thiani chu lalpa ro pui ro se chu tiang ang chuan van beram no zet thisen hi chuanin na athok chaka sual sir atire thiani vena hian sual na tam tak ilo nei to thina inei mek bok ani po in chu sual ti ire na chu lali suani ti hi ilo hethar le donia achang thumna hian ihma a inchirin karin na kut phar hi ilu chip hlua lo da in thupa ka choyani aron tile tazel maya he chang thu hi apoimo khop mai kan sual ser ti ire na man ro poimo ber chu lalpa ma inchira ti sakut ni lo rin na akut lali so kan rin na thinlung jok pharin kan kut tak nilavin kan thinlung jok phar chuakin sual thupa choy lalpa lam kan hoya sual thupa choy angai ni ti hi min tarlan sakle ta ani kong dik min ko mu zel mai hi avalu em achang lina hian my soul looks back to see the burden thou didst bear when hanging on the cursed tree and knows her guilt was there ti in ahan phu le a rin hian cross lama hoi a en ipurit chu tela chuan ka suali choi a mu ka tlan tudu ti in ahan phu le ta ani an let nal hle maya athuken hi aphok chok thaviau mai polan Krista ne na kei pola po hi khen be in ka om ve to ani kha Krista an khen be tuma khovel sual tel lian tak mai Kristan aphura khan ka sual a choi tel ve a pola hluizok kha chu Krista rualin athito min tinung tu tlan tunung Krista ka mu ve to kanung to ti in pola na soyang deuh hi ani ber mai chuta chuan nangpo chu iso Kristan sual khovel sual na tumtela ama chunga ngata cross alon puina le athi tlai tlak na khan chu tela chuan isual po tel ve ni Krista khan isual ai isual chu phurin alo tlandai to cheni ti hi I hadam pui ve em pathian khongai na le aza ngai na tho hi kan ta na hluni tiru achang top na bera hian chuti chuan kalalpa choi moi na zong te itani ro se chatuana I boy kaloni ti in van beram no aswal kalpui tu in aphur tak mai aphur zo rual lo chu mani in chandam na tura azom fam kim thei lo dan tam tak mai aron len chuak fam kim sakawanga alom na sang takatang chuan nun na petu Krista boya in pek alo ol samta chatuana I boy kaloni ti in ain hlan felder to mayani chu avan ro pui em in hlan pum hlum na alo theng tareng mai he hla thale ro pui tak hi ngun takin lo ngai thala description a hian zai polina an sak karonda ngun takin lo ngai thala heta tang hian lali so Krista itana hlut zia voin Good Friday nia hian lo ngai tu chuak le la voin Good Friday a hian keini po in he hla phu tu thinlung hi tom ve ila Krista tan kan nun pum pui mai hi hlan a har hau lawang lalpan kan thinlung min dilai hian kan thilpek le kan nei chau ni lovin kan thinlung nge hi atak taka kan lan phal apoi mo ang lalpan na thu mal som ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu voin Good Friday kan lali so Kristan kan tuar ai tuara
athi tlaitlak na nia hian chibai kan buk che a lalpa he hla thu kan zirtak mang hian kan hena thu soi zelang che kan tani hlut na te van beram no zet maina kan sual min kalbo puya kan sual ser min ti re sakna hi kan tan hian a hlulutuka lalpa ihma a zaklo le zur lo le khur lova huai taka kan din theina chu helali suamin tuar sakna hian ani ti kan chianga ilung oina ifapathi na hian lalpa kan sualna telve mewa wangin vaina hian ilom tlak niturin imi te inena kan ron in hlan thar le tharawin min pol zui la kan nun kong min ruayang che min sandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se ni le nuam le vek ule